Oh, ini yang berdiri guys. Ini sih lebih ngeri cuy. Ini sudah siap-siap udah kayak mumi. Tarik nafas dulu bro. Tarik nafas. Tahan. 3, 2. Asabiloid. Wow. So, sekarang kita mau melihat-lihat yang panjang-panjang dan yang tinggi-tinggi. Menurut kalian apa? Langsung aja kita simak ikut video ini. Scoop! Dan ternyata yang panjang adalah perosotan. Bagaimana kalian melihat perosotan tadi guys? Panjang banget. So, jadi di sini kita lihat ini kita berdiri dan langsung masuk ke dalam perosotan. Oh my god. Oh, pusing nggak? Oh, langsung ke daratan dan selamat. Jadi guys, biasanya kan kita naik perosotan tuh dari duduk ya, dia tuh dari berdiri, habis dari berdiri tanda X, tiba-tiba langsung itu jatuh, kalian pasti langsung turun gitu guys. Oke, mari kita next. Oke guys, jadi ada orang langsung dengan santainya turun dan guys, kalian lihat gak? Itu lihat ya guys, itu kita mau naik perosotan. Tapi kalau kalian lihat pemandangannya, itu banyak gedung-gedung loh. Wah, ini pasti tinggi banget, sampai semua gedung-gedung, rumah-rumah kelihatan di sini. So, jadi kameramennya ini mau naik perosotan dan kita lihat perasaannya seperti apa. Wah, ada langit dan 3, 2, 1 dan mulai merosot. Pasti jatuh gitu kayak turun gitu dan selamat. Sobat itu perosotan ngeri banget guys, dia kayak terlalu nurun gitu loh, terlalu kayak gitu. Oke, next guys, sekarang kita lihat di sini ada perosotan tapi sekarang pakai kursi-kursian gitu. Dan ini rame-rame teman-teman. Di depannya mungkin ada bapaknya ya, palanya botak. Gak usah kita bahas kepalanya, kita bahas perosotannya di sini. Oke, mari kita mulai dan dia main multiplayer guys. Dia mulai kok naik turun gitu ya. Dan kita sini sisi-sisinya itu kayak kandang ayam gitu loh, dan akhirnya lega juga. Wah, ini adalah perosotan multiplayer, tidak solo guys. Jadi masih aman sepertinya ya, dan ada duduk-dudukannya juga cuy. Ngeri juga ya perosotannya, cuman ya it's okay lah naik turun, jadi jantungnya kayak naik turun. So next, seksi, ada cewek seksi. Jangan salfok dengan ceweknya, tapi kita lihat salfok dengan perosotan dan pemandangannya. Oh my god, ini lebih tinggi dari yang tadi guys. So kita mulai masuk terowongan dan kita melihat daratan terlalu cepat dan selamat. Guys, perasaan kalian gimana kalau kalian naik perosotan yang tinggi panjang kayak gitu guys? Aku sih gemetaran sih. Jantung aku tuh kayak berasa turun gitu. So next ada perosotan tapi dalam terowongan. Oh, ini yang berdiri guys. Ini sih lebih ngeri cuy. Ini sudah siap-siap udah kayak mumi. Tarik nafas dulu bro. Tarik nafas. Tahan. 3, 2, 1. Kita kayak berasa lagi pup. Terus pupnya itu kita anuin pakai apa sih yang di WC gitu. Jadi kita kayak berasa pup. Terus popnya itu turun guys. Tapi bedanya kita manusia tidak pup. Oh, jadi di sini kayak ada alat pengontrolnya gitu buat detik-detik kapan dia harus turun. Semoga tidak terjadi kecelakaan sih. So next kita lihat ada apa? Perosotan apa lagi? Oke, di sini kita ada bocil. Nah, ini main duo guys. Ini main duo, tidak multiplayer ya. Duo dengan ban. Kayaknya di Indonesia ada sih. So kita mulai dengan masuk perosotan dulu. Apakah mengkeok-keok? Apakah lurus teman-teman? Kita lihat di sini dan dimulai. Perjalanan dimulai dan si bocil biasa aja cuy. Oke, ini berkelok-kelok. Oh, bagus banget. Banyak lampu warna-warni. Oh, gelap. Oh, gak beritahu gelap. Pasti teriak sih kalau aku.
gitu guys ya. Dan di sini muter-muter lagi, slow dan masuk lagi ke dalam dimensi waktu. Oh, kapan melihat cahayanya? Dan ternyata masih panjang. Oh, ada kandang ayam lagi teman-teman. Masuk terowongan lagi yang gelap. Oh, dan kita akan terjadi. Apakah sudah sampai? Oh, belum, masih diaduk-aduk guys. Masih dimasak. Oh, panjang banget perosotannya. Oh my god, banyak banget perjalanannya. Kayak tadi masuk dimensi lagi, masuk kandang ayam, masih turun lagi teman-teman. Belum selesai ternyata perosotannya sampai situ. Masuk lagi ke dalam lorong waktu seperti Doraemon. Dan masih masuk ke dalam ruangan yang gelap, masih digoyang-goyang. Kayaknya ini agak slow sih perosotannya, nggak bikin jantungan banget. Ini Max Funny. Dan masuk lagi ke dalam terowongan waktu, masih belum kelar dan diciprati air. Akhirnya mendarat juga dan selesai. Wow, ini sih pasti capek banget naik ya guys. Ini kayaknya ada di Indonesia bukan sih? Sepertinya mirip-mirip kayak di Indonesia ya, cuman aku kurang tahu sih. Aku kan anak rumah, nggak pernah main perosotan. Hehehe. Canda guys. Nah dong. So next di sini ada lagi perosotan berwarna biru. Masuk ke dalam terowongan dan orangnya nyantai banget yang jaga perosotan coy. Dan di sini kita lihat pakai ban dan gelap sekali di sini, masih berkelok-kelok. Kita lihat di sini apa yang terjadi kok tiba-tiba ada jump scare kayak wah. Oh my god, ini gelap banget, gelap coy, gelap kelihatan apa-apa dan mulai ada cahaya di situ dan banyak orang bisa mengambang. Teman-temannya udah pada nungguin di sana. Tapi enaknya walaupun langsung terang, dia masih ngambang-ngambang dulu guys, nyantai-nyantai dan ada ikan di atas. Ada ikannya loh. Wah, ini unik guys. Jadi berenang tapi di atasnya ada ikan. Mungkin dia kayak masuk dalam akuarium begitu. Kalian pernah nggak sih kayak masuk ke dalam SeaWorld, terus di atasnya itu kayak ada ikan-ikan gitu. Jadi ini berenang sekaligus melihat pemandangan tuh. Tuh ada ikan tuh. Kayaknya hiu gitu sih. Wah, ini pasti tempat berenangnya mahal banget nih. Jadi setelah deg-degan naik perosotan dan happy juga, saya tuh kalian ke dalam air yang tenang dan melihat pemandangan beberapa ikan atau hiu. So fun, dan ada mini perosotan dan akhirnya selesai. Wah, unik banget ya perosotannya ya. Patut nih dicoba. Oke, next guys. So ada dua pilihan perosotan, ada warna kuning dan warna merah. Dan kita langsung aja ke bagian warna kuning ini, ke dalam terowongan. Dan bedanya terowongannya nggak kayak terowongan sebelumnya. Kalau terowongan yang tadi tuh gelap-gelap, dan sekarang kita ke dalam terowongan yang sangat terang dan berwarna-warni. Kuning-kuning ngambang di sungai, tebak apa? So ini agak slow dikit, gak bikin jantungan banget. Nah ini bikin happy coy. Dan masuk terowongan yang gelap, warna merah, warna biru. Apa yang terjadi guys? Perosotannya unik banget ya, kayak ada lampu-lampunya gitu ya. Warna-warni. Ini kayak masuk dalam mesin waktu kayak Doraemon ala-ala gitu loh. Warna-warni perosotannya. Tapi ada airnya ya tetap ya. Soalnya kalau nggak ada air pantatnya panas. Coy. Lucu banget perosotannya sumpah deh. Nah, kayak gini dong perosotan terowongan tapi terang, ada warna-warni, ada lampunya, ada bintangnya, ada warna pelangi. Nah, ini nih bagus nih guys. Dan ternyata kolam renangnya itu ada di dalam ruangan. Keren. So next di sini ada bocil. Masuknya nyantai banget. Sangat gegas sekali ya bocil ya. Wow, jadi seperti ada mangkuk dalam piringan dan dia berputar-putar seperti mainan zaman dulu. Apa yang mainan zaman dulu yang ditaruh? Gengseng. Apa gengseng? Bukan. Gengsing kali ya, gengseng. Oke, mari kita lihat seperti apa penampilan saat kita di gengsing. Gengsing deh. Masuk ke dalam terowongan. Aku penasaran bagian yang mangkuk-mangkuk itu guys. Oke, mulai masuk ke dalam terowongan. Hilang kendali. Hati-hati bung, hati-hati kameranya. Dan mulai terang dan pantatnya tergesek-gesek. Beberapa putaran dan ngestaknya sampai mana kira-kira ya?
Dan akhirnya selesai. Oh, ada lubang lagi ternyata. Masuk ke dalam lubang yang lebih kecil. Dan akhirnya sampai juga. Seru. Ternyata panjang sekali teman-teman. So itu dia tadi guys, beberapa perosotan terpanjang, tertinggi, bahkan unik banget perosotannya teman-teman. Aku jadi pengen banget naik perosotan. Menurut kalian gimana guys perosotannya? Seru atau enggak? Semoga di Indonesia ada. Tapi kayaknya ada sih, kayak di Waterboom gitu. Cuma buat kalian di sini yang ngerti tempat perosotan yang seru-seru di mana, kalian bisa komen di kolom komentar. So sekian dulu video kali ini. Itu dia tadi perosotan terpanjang, terheboh, terkeren, terkece. Dan thank you for watching and see you next video. Bye bye.